An domadder begréissen ech iech zu mengem éischte Let's Play vu Mario Kart DS. Et ass endlech souwäit, et huet e bësse misse waarde bis den éischte Part kënnt. An ech erklären iech elo wisou mer Mario Kart DS ausgewielt hunn. Ah voilà, fir d'éischt Start, hoppla. Sou, Spitznammen ass TLBNK, dat stëmmt och nach ëmmer. Jo, dat wësse mer och. Symbol entfernen. Ups. Loosse mer sinn. Kucke mer nach eng Kéier. Ech hunn d'Spill fir d'éischt Kéier ugemaach. Hopla, Grand Prix. Jo. Also, Mario Kart DS, dat ass dat éischt Spill gewiescht, wat op der Wi-Fi Connection erauskoum, am Joer 2005. Et huet 13 Charakteren, déi gesitt der hei elo eréischt. Dat hu mer der 8 Stéck, dat heescht, mir hunn nach e puer fräizeschalten. Et ginn am Ganzen herno och 66 Cards an et ass och déi éischt Kéier gewiescht, wou mer e Retro Cup kënnte gesinn. Also 4 Retro Cups si bäikomm, soss war et an den Deeler virdrun ëmmer just 16 Strecken. Mir fänken haut un, et ass Mario Kart, dat heescht mir fueren eng Kéier mam Mario eng Ronn, deen normalerweis soss keen hëlt. An aus Respekt vun eisem Kolleg huele mer mol einfach hien eng Kéier. Mir hunn elo just déi zwee Cards, dat ass eng Kéier d'Bolide, domadder fuere mer haut, an eng Kéier de Standard. Kaart. Sou, da klicke mer hei virun. Ech entschëllege mech direkt, dat et e bësse méi laang dauert. Ech hunn d'Spill eréischt erofgeluet. Et ass jo elo als virtuell Konsol op d'Wii U komm. Et ass déi éischt Kéier also opnambar. Drécke mer mol OK. Sou, mir fueren den éischte Pilzkapp. A let's go. Kucke mer mol, wéi et ausgesäit. D'Achterpiste, et ass eng Streck. Se ass net grad flott wéi gesot, also keng Ofwiesslung, näischt. Wann een déi hei Time Trials, dann ass et wierklech derwäert. Ech hat an der Zäit eng Kéier Video eropgeluet, oh freck, oh waart, elo hu mer schonn e Problem. Ok, esou sprange mer. Oh freck, dat do ass wierklech net evident. Ech hat geduecht du kéints e bësse méi gesinn. Gëtt de Yoshi emol hei wech geholl. Kucke mer mol ob mer den Donkey gesniped kréien. Oh mir kréien e gesniped. Ok, déi do geheie mer no hanne. Ah freck, dat do ass wierklech... Ech weess net wéi et herno um Video ausgesäit. Et ass eben elo déi éischt Kéier wou ech mer e Spill geholl hu fir vum Nintendo DS op der Wii U als virtuell Konsol. Et war ëmmer een Dram fir mech fir Mario Kart DS opzehuelen, mee wanns de keng gutt Kamera hues, An eng Capture Card mengt ech gouf et déi Zäit nach guer net, da muss de halt waarden. Mee wisou och Mario Kart DS? Et war den Ufank vun TL am Fong och. Am Joer 2007 huet TL sech jo gegrënnt gehat an et war fir mech e Spill wat ech vill gefreakt hunn, zemools mat Kollegen. An jo, dann du mëss deng Courssen, zemools den Online Modus war déi éischt Kéier wou ech och dat Ganzt da matgespillt hunn. Du has eng Rei mat 4 Leit. Dat war jo nach de Witz déi Zäit, has de sou eng gutt Holzleitung nach, dass de nieft dem Router sutz. Eieiei, dat war schon echt Schock. Du sutz nieft dem Router wéi gesot an et ass sou just duergaangen, dass de iwwerhaapt mat enger Persoun Konsol spillen, well war ech war net den eenzegen deen Problemer hat, mee et waren och déi aner déi wa 4 Leit matgespillt hunn, du has deemools nach dee Wifi Connection Stick. Ass et guer net gutt gaang. Sou, mir kënnen nach emol e bëssen driften. Hei war jo dat Snake Spill Nummer eent. Herno bei 150 Kubik hoffentlech kann ech iech bësse weisen wéi dat deemools da gaang ass. D'Steierung ass, et geet am Fong. Du hues um, ech spillen hei mam Gamepad grad, hoppla, do heeschen zwar Bendy Kay, mussen awer keng Banner elo schonn éischte Part hei ofsiche ginn. Ah freck, lo geet se lues an gutt. Hoppla, da ass och eng Banann. Also dee Let's Play hei, wéi soll deen ausgesinn? Ganz einfach, ech wäert elo net... Oh fei, lo geet lass. Lo geet... Oh, 3 Banannen zielen anscheinend erëm net. An da kënnt de Boo, a lo kënnt erëm alles mateneen. Ei, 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 ei. Wat wollt ech soen? Maja, wéi de Let's Play hei wäert ausgesinn? Ech denken mol, dat ech wierklech net all Kapp iech weisen. Dat heescht also elo net, ech weisen iech schonn all Kapp, mee wierklech, dat ech net all Kapp wierklech 50 Kubik, 100 Kubik, 150 a Spigel. All Kapp kritt säi Part. Voilà, si mer hei duerch. Maja, der gesitt elo den Donkey Kong Zweete ginn, dann de Puni op 3, Peach 4, de Bosco op 5, den Nathan op 6, 7, den Toad an dann de Luigi op 8, de Sam natierlech. Fir déi Leit déi nokucken eng Kéier ze testen. Also et gëtt all Part eng Kéier uge, also all Grand Prix gëtt eng Kéier ugespillt, geet hei elo vir mat Yoshi-Kaskaden. An wann dir awer elo onbedéngt mech wëllt do leide gesinn all eenzelen Cup duerchzehuelen, da musst der mer dat an d'Kommentarer schreiwen. Wann der eppes Spezielles wëllt wëssen, eppes Spezielles wëllt gesinn, dat natierlech och. Ech hunn elo mer nach d'Fro gestallt, hei ginn et jo nach déi Missiounen, déi se duerno ofgeschaf hunn, respektiv am Arcade Wii waren déi deemools nach als Wettbewerb da komm, ob ech déi och mech soll nach duerchfreaken. An do sinn ech éierlech, ech mengen ech hat se deemools och net all gemaach. Do hat ech nach, dat waren déi Zäiten, hues de Fränk nach séier gefrot. Sou, den Donkey ass fort, deen huet d'Banne gär. Déi sinn net sou einfach gewiescht déi Zäit. Also dat ass wierklech dat hei Spill, wie gemengt huet dat wär wéi Mario Kart 8 déck easy. Ah freck, all Drift geet och hei net. Ah, fahren wir mol hei erof. Wann een d'Spill schonn eng Éiwegkeet net méi gespillt huet, ass wierklech gutt. Kriss zwar Aen Kriibs well s de sou klengen Ecran just hues. Ech hoffe wierklech de Part gesäit besser aus en op Youtube. Also d'Spill huet op dem eShop kascht 9,99 an wéi gesot war ëmmer mäin Dram d'Spill opzehuelen, dowéinst hunn ech mer et kaf a wëll ech jo elo meng Elgato hunn, le retour a sou, da muss dat hei Spill kommen. Op dëser Plaz soen ech natierlech och Merci fir déi Leit déi hir Kommentarer gemaach hunn an och Kommentarer am Hannergrond. Deen een oder aner huet huet am Geck gesot ech gi lo dee grousse Youtuber, ech mengen déi Leit wëssen net déi ech elo uschwätzen. Do kann ech awer schon direkt Entwarnung ginn, ech ginn lo net den extreme Youtuber. Ech maachen dat aus Spaass, wéini ech Loscht a Laun hunn. Et kënnt och net all Woch elo wierklech sou Wocheplang, Méindes kënnt dat hei, Dënschdes kënnt dat do. Wann ech Loscht hunn, da kënnt e Part. A wann net, dann ass erëm eng Zäit méi roueg. Et hänkt natierlech och of wéi et mat der Uni leeft, wéi et mat der Schaff herno leeft et cetera. An jo, voilà, ech, dir gesitt jo d'Rankings, ech gi se net all Kéiers duerch. Den Donkey gëtt mer wierklech Konkurrenz. Dat ass jo scho bal en Zeechen, dat ech nächste Part hee muss huelen. An et geet virun hei an déi drëtt Course. Cheep Cheep, dat misst nach jiddweree kennen, dat ass op d'Mario Kart 8 elo och eng Retro-Streck gewiescht. An dat ass och wierklech eng gutt Entscheedung gewiescht, datt se Mario Kart 8 endlech mol erausbruecht hunn. Woubäi een iwwer Mario Kart 8 kann och diskutéieren, mee dat loossen ech hei sinn, et ass net dat bescht Spill. Sou, mir kënnen de gudde Start dann mol endlech hei, dann hu mer dat och gewisen, dat mer dat kënnen. Ah, yep. Déi gutt Cheep Cheep. Da wëll ech och vun iech gär wëssen, wéi gefält iech Mario Kart DS? Also erzielt mer och vun ären beschten Momenter oder déi grausamst Momenter. Ech menge jiddwereen huet dat Spill um Handheld deemools gespillt, well et wierklech dat éischt war en plus mat Wi-Fi plus. Du haas einfach déi Chance, du konns lokal zu 8 Leit spillen. Dat ass eppes, ech perséinlech hunn et net sou oft kënne maachen, well mir ware meeschtens 4, 5 oder 6. Da koum nach d'Fete derbäi, oh Gott, elo geet et hei lass, kënnt erëm de Schock. An d'Blue Shell huet natierlech een och fortgeschoss, dat ass sécher ideal, du gesäis d'Items an d'Donkey mécht mer Konkurrenz gären. Dat ass wierklech zu 8 ëmmer en Dram gewiescht an de Bowser ass scho rëm eng Blue Shell, dat Dat ka jo nëmmen de Gilles sinn, deen déi Blue Shells do schéisst. An nach eng Kéier, well se flott ass. Ech hoffe wierklech, déi Opnam hei gëtt opgeholl wierklech vum Computer, well jo, Rage-Facteuren, et ass den éischte Cup, mee sou lues kommen se. Also ech hoffen, dir bleift um Ball hei mam mam Let's Play. Ech hoffe wierklech net ze vill ze ragen. Ech hu mer scho virgeholl, net iwwert den Handling hei ze ragen, et ass wierklech, et geet am Fong. Ech hat mer méi schlëmm virgestallt mam Gamepad hei ze fueren. Et ass just, ech weess, ech kréien et net anescht agestallt, wa lo een vun iech d'Spill och schonn op der Wii U huet a seet, et ass ganz einfach, stellt ëm, dann gëtt dat nächste Part gemaach. Ech hu lo net vill gedréckt, d'Spill ugemaach, ugeklickt a go, esou wéi et an engem Let's Play soll sinn. Ech kann natierlech net soen, ech hätt géif alles blind spillen. Ech hunn d'Spill joerelaang fir d'TEL gespillt, joerelaang online och matgespillt. Ah freck. Also ech kennen d'Spill natierlech och an wee kennt Mario Kart net, zemools Mario Kart DS. Ech selwer sinn ëmmer ee gewiescht, deen huet d'Handhelden ze frecks gespillt an do hu mer déi nächst Blue Shell. Ween an op dëser Plaz wëllt Blue Shells counten, kann et roueg maachen, dann huet der eppes ze dinn. Ech maan et net, well wann s Mario Kart Wii joerelaang och gespillt hues, häls de dermat op. Eieiei, uh dat do war knapp. Bon, et ass alles ok. Ass nach 50 Kubik, dann ass net sou schlëmm, mee wann s op 150 gees oder op, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. War, ass et déi véiert oder ass et souguer déi fënneft gewiescht op dëser Streck? Do hunn ech déi Streck nach gelueft virdrun an da ginn ech hei wierklech mat Blue Shells vergewaltegt. Wierklech, Alter, nee, du däerfs keen Mario fueren. Da wollt ech eng Kéier dem Klempner eng Freed maachen, well et ass e Charakter, deen hëlt am Fong kee Mënsch, wa mer éierlech sinn. Ech, wann ech mäi Tel zréckkucken, wann s de Mario Kart Wii kucks, et war just de Jaune, mat deem domat gefuer ass. Den TL Tomber, jo dat sinn och déi gutt al Zäiten. Sou, da geet et weider. Ech mengen dat misst da schonn déi lescht Course sinn. Luigi's Mansion. Eng Streck déi de Sam zimmlech gär huet an ech perséinlech fannen se och zimmlech gutt. D'Spill ass och ideal, war top vun Nintendo dat hei eranzebréngen. A lass geet et. Den Donkey mécht mer hei scho Konkurrenz. Hei ass wierklech Mario Kart DS, muss ee bedenken, et ass e Spill, et geet ëm d'Gewiicht och nach. Mario Kart 8 hues dat Gott sei Dank leider net, soe mer mol éischter esou. Do do gëss jo vun engem Toad erofgehäit, och wann s du Bowser bass. Hei ass ëmmer esou schéi gewiescht wanns du Donkey gefuer bass, ah Gott do ass d'Revanche, wanns du Donkey gefuer bass an du häss en Toad mat engem Schrumm geklaakt. Ech weess net ob ech an engem Let's Play Tipp kréien, mee dat ass wonnerschéi gewiescht. Do flitt den Toad dann eng Rëndchen duerch d'Map souzesoen. Sou, ech probéiere mol eng Kéier ze klicken, et geschitt näischt. Nee dat, ah ok do kann ech klicken. Sou, da maache mer erëm zréck, wëll mer Sou gewinnt sinn ze fueren am Fong. Eieieiei, dat ass Bestrofung. Dat ass gutt, ech loossen de Part esou sinn. Ech drécken ni méi op mäi Gamepad. Also dat Spill, et si scho Rage-Momenter virprogramméiert. Nee, déi Red Shell trëfft dës Kéier net. Hei treffen d'Red Shells souguer. Mir hate jo virdrun eng Zeen, wou mer wierklech getraff gi sinn, och wou mer 3 Banannen um Aarsch hänken haten. Oh jee. Sou, ëppla. Also wéi ech wierklech mer virgestallt hunn, dëse Part gëtt 50 Kubik, deen nächsten dann och. An mir hunn 8 Cups, dat heescht zweemol gëtt dann jeeweils all System gefuer, also all Hubraum gëtt dat jo genannt. Wann Diablo onbedéngt gär hätt ech soll méi fueren oder ech soll méi weisen. Ech perséinlech hu wëlles d'Let's Plays méi kuerz ze halen, dann ass d'Garantie méi grouss dat ech se wierklech finishen, well et ass elo net dat ech mäin Liewe elo als Youtuber hei wëll maachen, mee et ass einfach Spaass opzehuelen. Ech hunn d'Elgato fir näischt net fir näischt kaf an ech mengen deen een oder aner huet och ze schmunzelen. Ah Gott, ah Gott, ah Gott, dat gëss du gëss radikaler gestrooft. Mario Kart 8 häss de nach kënne virufueren, wärs nach éischte bli, also wärs wierklech, häss nach Zäit gewonnen, well s de hei am Club bass. Ah ja, ah ja, ah ja. Wéi gesot, wann der eppes ze kommentéieren hutt, ah ech, ah, lo, gutt dat de Part geschwë eriwwer ass, well elo, ah, Blooper da drop, sou leck mech hei, mëss du dat Spill erëm aus, dat ass jo gutt. Et ass gläich fäerdeg. Ech kucken natierlech ëmmer den X ze drécken, dat geet jo hei och net. Eieiei. Ech freeë mech op de Let's Play, mierkt een dat? Hey! Geet elo hei eppes an déi lescht Kéieren. Ech hoffen dir kritiséiert meng Fuerkënscht net, ech hunn d'Spill och Wéini hunn ech dat fir d'lescht gespillt? Wäerten awer och bal 4, 6 Joer hier sinn. Vläit eng Kéier nach op engem Theatertreff mam Daryl kuerz eng Ronn. Mee dat Spill hues de ëmmer op dem Theatertreff matgeholl an et wollt keen et spillen. Wahrscheinlech och wëll den Daryl esou gutt war, eise Viza, respektiv nach ëmmer ass. Ech mengen ech verlinken hei op am Video mol nach d'Landresrekorder déi mer um AKTS hunn. Do musst der iech drop astellen, dir gesitt oft den Numm Viza. Iwwerall stoen an d'Insider wëssen, dee steet iwwerall. Oh jee, hei ass d'Zil, Gott sei Dank. Hopla. Méi schnell gaang wéi ech geduecht hunn. Ok, mer zwanking so eng Kéier duerch. 40 Punkten hu mer gemaach, 32 den Donkey, Yoshi 24, good job Nick. Peach 16, de Bowski hält sech op 5 mat 10, den Nathan kann eng Kéier 6 Punkten op der sechster Plaz maachen, de Gewënner ass Sieger der Herzen ass den Toad an de Sam als Luigi ass ganz ganz hanne gewiescht mat 4 Punkten. Hoffe mer mol dat et an Zukunft besser geet. An da geet hei virun, da misst déi Siegerehrung kommen. Herrlech. Dat waren nach Zäite wierklech. Lo kucke mer och natierlech direkt, ob mer e Stär iwwerhaapt verdéngt hunn oder net. Da ginn da war jo, dat ass net wéi am Arcade 8, du kriss Stären net erausgehäit, du muss dech hei schonn dru ginn. Op ech déi kréien 3 Stären iwwerall ze maachen, jo hei sinn der schonn zwee, du muss wierklech alles nofhuelen mam Driften herno, mee fir First Try géif ech soen, et war net esou schlecht. Ech soe Merci fir d'Kucken a mir gesinn eis déi nächst Kéier.